waishilizi wanzani wa heli daula Tropic FM to sana salam do za hanyu leo tarehi ya 15 mdhani November usiku wa leo inu Jumaa usiku mtukufu riunrana ni mwanamshwatu tijara ya poharumale jiji la mjwae zikao mwanamshwatu tijara ngena wasuya yanzo ya utekeleze husonima dunia hususwa lilejira la hambu abenge mwanamshwatu tijara hatsaha ya jarongole haruma ze mikro za hele dahola Tropic FM na ihabango nje arongoze le jera la hambu kausi hamba isiwa shahe hambu waume washe ya warongoze abenge mwanamshwatu tijara si huambia ka wa Komor si warongoza si huambia kozi jo huja zijo kasirini kozi jo tata ya tsojo kadhahir ze mikro za Tropic FM gazi pepe yao asihazi hauhusishi wari hauhadile lazima mnikwazi haki za binadamu mwanamshwatu tijara la rasalamu wa Komori wawishie ngeri jiharma makuswada kango ya tahao. Salamu alaikum. Tijara leo utamani uje urongo harma le daula Tropic FM gwanzo urongoze mba zabari hindi mwanzo nrongoze wa hambu wa shele ukaya sisi na mjue hawinchi ya mvoti Burhani Bayabasa emtihani kabati mafiti ukaya bawo inde mduri urishangirio ujo mshangiriani yekamgwa benze ukaya katina mru yekati ndai kutsuona mru haruma lejera la hambu kaya tindo Ahmed Burhani mana bo tijara zenongo zinungozi woniso hauraji nam ukaya katina mru ekatindaye haruma yentinu wa hambu na mjoe hawinchi mvoti Burhani Hamid gorongozo ndo zade hawandwa umepia ngwandwa zade nganjwatia yabo wewe ngawe tayari unji haruma emiji udo warongoza haruma emiji yo nganjo haruma emiji ahat nam ngabo singani ngabo mjoes nam ngabo hambu mbambani ngabo mbambani ngabo bangwala hambu ngabo hetsa dahaju hambu na mjue hawinji ngabo diwa za miji abo ngabo miji wa joreje dingoni ngabo mtsuje ngabo shuani nam ngabo shuani na wajuhe mwimilie President Burhan bawo indo jorify omihono ni atu ewa ngawe swiri ani wengo ono kaya emroi ukaya ngujoshida ya mzingereni nyu hambu hao inungo tsungoza ni mahaba ya hona wena ebai yo mahaba ewa ngujoshinda tena ya zingare hambu kaya mimi sina mndu unangalio tabango tsotsa interesa wawe che mutija banunga bo kandida ya mhuwa hedaula Colonel Lazara Sumani wo mhambu ngujokoshinda na Burhani ngombo Burhani ngujomshinda haubu azalide ujohunda Burhani lojohunda kamgwa benze rongwa haku Burhani lojohunda yewa akaya huo ndo ni fai o President Azali mimi ntira mndu kaya wausa ngojo karo haruma shehiri rijesi wa hanjume jereme bora yewa abogorongozo Azali hau kagunjukoroha ngujoro haraza kajanza remele bora rahatu Azali ngojoro haraza kujanza haruma shehiri si wa hanjume ngasibanu ewa marhaba menji abenge mwanamshwatu tijara unwa suya ya kaanza ya utekeleze ngurongozo harongoza sheisiwa shahambu hawonti pia kaya na muhimilie candidature ya Burhani Hamidu hatoaze hindi zae harudi hashemeza hawoni saukaya president ulio ngujoroha na ngujoroha nguzoni sina mnanu kaya hambu gwajo voti hawinji ye kandida ikawo ndo yi wa mvumbu atide namna yo na waroe barsarle mewa banu mleme waje taabu yeziongizo ali na hindi na ndukatushinda hulamba hindu ya nda ya hala ibenga usulika Burhani ka yangu joshinda zilekeze ujozirengeze kamgwa benze hewa
ngebanu wewe le bora lao ulikanti ngojo liremanda maana fikira mainu naviri maana rangu ar deplace kangojo je urongowe rimwambia ni bwa tukufu mrangalia uka le dawa la Tropic FM linka jana bavu mahsusa kal jana amru mahsus sisi tekeleza wajibu haukaya yande maslaha yanu zinde zenyanzo za hele daulino le bora lao ulitamanu je ulirengeda uliremenda njeni dawa angunga joka mjwaezi ewa hiyo ndio ujoko tamani yoni njoka tamani ekutina famiza hao walio manga wajorongoza wahimilie mwana mangu ngemanga mamangu Janeti ngemanga naam zigzenge manga mamangu Hadija ngemanga namnione ukayati nja juha bure asbabu le mwana maha bo Hadija unione ba Burhani waiwa hatu sonti namjue hawinchi marhaba menji mwana mshwa namjue hawenji bwa tati Hadijana mjangi vishangirie ukaya karitsuru mamrunga dasi hawasi bwa tati Hadija jarimilie mwana Burhani la maru marhaba asante abange muishia tukufu anzani leo tarehe 15 mbani kidna mnainu ya Jumaa au tarehe 16 Dimabo usikole wenu wewe mwana mshwa tu tijara po harmale jiji kula mjoa zikao yengo ni sukaya Burhan abongi wajib kutina wasu ya tena wajo unika arudi mimi emu wangu amzaze mzima nani naye ambangu imiliwe mwana mangu Burhan katina mndu ye kati Burhan ba uone mndu ya unifai bana mkubali tena wewe na mkubali ewa marhaba bahi kutina za sawa janda ustekeleze to sindizo atekeleze mimi nganjo vumbua kaya wa urongoze hambu sa urongoze wanasho hambu sijao abasa turongozo hambu ngeo wako mori pia imasiwa yo mani kutswa rongoza ngabo warongoze masiwa ngabo wanzuani naam amchuke muhimilie Perezida Burhan naam bawo inojo shinda ya mwangalieni harma yentinu ewa mwali kutswa rongoza tena wa mwali naam wangazija naam namjuhe hawinchi mwana mshatu tijara la maruru ikawa ongwe makalima honga jao mema wandu ngwadungao ye mwana mshatu tijara wanzuani na wa mwali wambakaya president wa hao Burhani ewa lomanga rongozo wandu walomanga pia walomanga naam walongazija naam na muhime marhaba shangirie Perezida Burhan akawoi demndu jori mjomfaini inshallah aboko morongo kaya mimi sina naam bobo tija abola huwa komori wa salamu wabekana salamu alaikum garjo nana tena bwa komor manango ono kaze kandidaturi sazi tola oseni watoa kwa jamtoa shange mingoni muwandu wajo kwenda mwazehele abora salamu sina salamu alaikum marhaba watukufu wanzani yabo tijara hasa ni saira ayahe yabo ngarenda na ufanya za micro trottoir ikao inu wajibu maana wakati usauja zikampani ngazobula tsiale banu abonge mwana mshwatu bandari taha sina mifumo ya huwaza mwana mshwatu tijara hambangu anzo ya rongole haruma isheni tukufu ya daula Tropic FM kainde sheni ya hele bavu inde sheni ya hemasiwa na yinu kejana sheni ani kejana mru makhsus kejana bavu kejana mji kejana kandida shahaini mrunge na haki ya jia rongole banu ruwa suteneo zizo nsipia tosa na salam halili shelilo shahahe hapara lejera hapara wahambu hapara emasiwa tijara na ngoni sokaya etwama ngi yobanu tosa na salam.